les cartons. Mais voilà. Je vais pas raconter toute ma vie non plus. Hein. Après, on a besoin de la mousse à raser à 1 €. Moi, je mets la mousse à raser après mon colorant, la mousse à raser. En fait, n'importe quelle mousse à raser. Je pense que... Voilà. Après, vous aurez besoin du colorant. Alors, moi, soit je le mets avant, soit je le mets après. Mais là, je vais mettre du colorant. Moi, j'aime pas ça. J'ai mis du slime. Donc, j'ai des colorants. J'avais déjà fait du slime. Si vous voulez que je les présente, je vous les présenter. Il n'y a que ceux-là. Comme colorant, je vais prendre. Parce que... Je vais essayer de prendre du rose. Sinon, je vais voir les couleurs. Même si je sais exactement les couleurs que je voulais faire. Mais je vais les tester. Oui, c'est ça. C'est n'importe quoi. Voilà. Après, vous aurez besoin de la lessive extra totale à 8,90 €. Moi, je vous conseille celle-là parce qu'elle marche. Après, je sais pas s'il y a d'autres lessives qui marchent. Je ne sais pas, mais moi, je vous la conseille. Voilà. Donc, c'est de la extra totale. Voilà. Et on a conseillé celle-là sur une... Enfin, ils ont conseillé sur une vidéo. Donc là, je vais faire les récipients. On a plus ça. Les récipients, vous en avez tous chez vous, je pense. Pour faire le slime, déjà, vous aurez besoin d'un récipient et une cuillère, parce qu'on va pas mélanger. On va pas mélanger dans rien. On va pas mélanger là-dessus. Et une boîte pour ranger son slime. Donc là, on va commencer tout de suite. Pour les mains. Aïe. Bon, c'est rien si vous voyez pas ma tête. Hein. On va mettre la colle dedans. Ah, j'ai mal. Oui, là, je me suis rentrée une épine. Et c'était une problème. Je tiens à dire que ça fait mal. Demain, non, bah demain, je rachèterai une autre comme ça. Si vous voulez que je vous fasse des tests, je vais mettre tout. Hein. Ah non, je vais le regarder parce que si après je mets trop de... Si je mets trop de mousse à raser ou quoi, bah je sais pas comment le faire. Je vais garder ça. Je pense que je vais en mettre encore en fait. Non, c'est bon. Je vais garder ça. Ouais, on va garder ça parce que hier j'en avais mis trop de mousse à raser. Donc ouais. Là j'ai mis ça, je sais pas si vous voyez, petit carré. Non, c'est pas grave. Et en plus, comme par hasard, il restait que une ou deux colle Cléopâtre. Comme par hasard en plus. Donc ça c'était bien. Trop bien. Ouais, mais sinon ça fait une grande quantité. Après vous allez mettre la mousse, le colorant alimentaire. Donc moi je vais faire du rouge. Si ça ne va pas le faire, je vais faire du bleu. Je veux pas que ça fasse trop de... Mais j'ai pas envie de faire du bleu. Ah mais attendez. Si je faisais du violet. Je vais faire du violet. Moi je vais faire du violet. Il y avait déjà du bleu en plus dans ma pipette. Je vais faire ça. Je ferme mon... En même temps, je regarde pour le violet et donc là je vais mélanger pour que ça me fasse un peu violet. Ça fait pas... Ah si, j'adore. J'espère que le violet va rester comme ça. Au début, je voulais faire un slime transparent, mais il faut le faire. Il est pas beau, mon violet. Ouais, mon violet. Mon rose. Et je vais remettre du rose. Je vais mettre tout pendant qu'on y est, parce que il me reste que ça. Je sais pas si vous avez... C'est ça.
Ami. Je vais faire du violet mais trop tard. Alors on a un rose. Palme, enfin un rose. Très bien, on va essayer de faire un peu de bleu avec des gouttes. Vraiment, on va mettre juste une petite goutte. Au début, je voulais faire un bleu comme le mien. Ah, c'est bon, ça fait un bleu, ça fait un violet. Ah, le violet va rester comme ça. Le violet va rester comme ça. Ah non, ça fait un beau quand même. Mais oui, je pense que je vais laisser comme ça le... Je vais bien mélanger. Finalement de 13. Je pense que c'est tout. Et... Alors dis-moi s'il est beau mon violet. Ah non, on voit pas. On voit pas comme ça. On voit pas la caméra voit pas très bien, mais... Quand je mets la mousse à raser. Mousse à raser. Alors on se coupe bien. J'ai mis ça en même et je sais pas si vous voyez encore, mais j'ai mis ça pour le moment. Mais je vais l'en remettre après, hein, ne vous inquiétez pas. C'est juste pour que j'ai une petite dose parce que... Alors les doses c'est comme vous voulez ou soit... Enfin oui c'est comme vous voulez. Ou vous dosez les mêmes doses avec un gobelet. Mais moi je fais à l'arrache. Par contre la mousse à raser, faut pas trop en mettre d'un coup. Enfin, ça c'est un conseil hein, mais... Voilà mon truc et tout. Non, je vais mettre. Ah, mais ça fait encore un bleu. On va faire un bleu. Mais cette fois-ci, un bleu foncé. Parce que j'ai fait le même bleu. Donc on va faire un bleu foncé. Ça vous dit? Non. On va faire un bleu foncé du coup. Ah, je suis trop big. Attendez, je regarde vite fait. Juste pour voir si ça fait le même bleu, mais je pense pas que... Ça fait le même bleu. Maintenant, ici, ça va faire le même bleu, donc... Voilà, donc il reste encore ça. Et là, je suis allée assez... Oui, j'en ai assez vite. Donc là, il faut mélanger jusqu'à temps que ça soit homogène pendant 10-15 minutes et je reviens après. J'ai remis un peu de colle. Parce qu'en fait, j'ai rajouté un peu de mousse à raser, mais vraiment un peu. Enfin. Et du coup, il me reste ça comme colle. Mais je vais... Après, en fait, je vais... peut-être faire un autre slide. Vous pouvez faire avec de la colle et de la lessive. Donc c'est pour ça que je vais vous faire le slide de la colle et de la lessive. Voir si la colle et la lessive ça marche. C'est pour ça que je vais faire deux slides. C'est pour ça que je vais garder l'autre colle. C'est pour ça que je vais faire le test. Et je pense pas que je vais faire le test parce qu'en fait là, enfin il faut mélanger encore pour le remis. J'ai remis comme ça va aller un peu. Donc il me reste que à moi peut-être ça. Je ne sais pas. Bon bref, je pense que je vais remettre du colorant du colorant. Je veux pas que ça fasse le bleu. Et j'ai pas envie que ça. Je veux un bleu foncé moi. Allez, plus bien un bleu quoi. Un bleu assez calme. Un bleu assez foncé. Je vais mettre tout ça, je pense que ce sera facile. J'ai mis trop de mousse à raser. J'ai mis trop de mousse à raser pour que ça fasse un bleu. Il faut que ça soit homogène, mais là ça me fait pas du tout homogène en fait. Je comprends pas. Ça n'est pas homogène. Bon, je vais remélanger. Hein. Alors j'ai mélangé mon slime pendant 10-15 minutes. Et j'espère qu'il va pas faire pareil. Mais moi ça va.
voilà. Donc là, je vais mettre la lessive. Surtout, un petit conseil, pas trop de lessive. Je vais la laisser dans la bouche. Attention, ne mettez pas toute la lessive, ne mettez. Et mettez un peu de lessive. Et normalement, au premier coup, ça devrait faire effet. Ah oui, ça fait effet. Ah, c'est comment? Ouais, je sais. C'est cool. J'enlève ma chemise, après je vais la monter. Et là vous voyez, c'est pareil, c'est encore. Il faut que je mélange encore un peu. Alors j'arrive. Donc là du coup j'ai mélangé. Oh, ça y est, j'en ai mis trop, mais ça y est. Après ça peut. Ah, c'est gros. Ça colle de trop. Je vais monter mon maillot. Alors attends, hop. Enfin attendez quoi. Ah, j'ai une ouverture. J'ai pas encore. Non, c'est encore mousseux. Enfin, mousseux. N'importe comment, c'est pas mousseux, mais c'est encore collant. Alors, c'est encore collant. Je sais pas comment faire quand c'est encore collant. Si, je sais comment faire, mais j'ai mis trop de mousse à raser à mon avis. Ah, voilà, ça colle plus. Je suis tranquille, ça colle plus. Donc après, je vais me laver les mains. Du coup, ça colle un peu quoi. Mais non, mais sinon ça va. Mais je devrais mettre encore de la lessive, je pense. Alors du coup voilà. Enfin j'essaie de mettre un peu ici. Ah oui j'essaye parce que. Pas que ça colle. Bref. Du coup j'ai un pouce. Bon du coup je vais me laver les mains, j'arrive. Ok. Ouais, c'est la partie 3 de cette vidéo. Parce que je me suis lavé les mains. Et voilà, donc là le slime il est comme ça. J'adore. Le problème c'est que j'ai mis trop de. Il est bleu. Alors attends, regarde. Tu restes là. Hein. Parce que t'as pas le droit de te faire voir. Hein. Non, c'est bien. Fais un petit coucou. Allez, vas-y, c'est bon, vas-y. Donc voilà, il est pas pareil. J'arrive vite fait. Du coup, voilà. J'ai adoré. Et, ah, j'adore. Bref, bon. Et du coup, sur ce coup, j'arrive plus à faire là. Tellement il est trop gros, je peux pas le fermer. Ce que je vais faire, c'est essayer de le fermer. Pas qui sèche. Bref, du coup, voilà, j'arrive. Du coup, sur ce, moi je vous dis bye et abonnez-vous, mettez plein de pouces en l'air. Allez, bye les amis. Ah oui, la caméra s'était coupée. Hein.